Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li naxb'aanu li rahok. Chiru li kutan a'in yooqo rilb'al k'aru li naxb'aanu tz'aqal li rahok. Naab'al li neke'wulak chi k'oxlank re naq a'an tz'aqal a'in li xch'ool tz'aqal chixjunil li capítulo a'in. Eb' li versículo 4, 5, 6 ut 7. Li apóstol Pablo arin yoo chi aatinak chirix b'ar wankeb' reheb' li rajom a'an malaj li xk'utb'esinkil li xb'aanu li raruuchini li rajom a'an rik'in junaq li poyanam li nujenaq rik'in lix Santil Musiq' li Qaawa' Dios ut sa' xk'ab'a' a'an wan lix kawilal chixk'utb'esinkil li rajom a'in. Li rajom naxk'utb'esi li chanruho laa'o rik'in li naqab'aanu ut moko junaqik ta rik'in li k'a'ru li yal naqeek'a. K'a'ru li rajom cho'kanan? Mare chaqat laa'at. Li xb'eenil wan xkuyum. A'in naraj naxye xk'utb'esinkil li qakuyum chiruheb' li jun tesal, us ta tootawlimanq sa' junaq li hoonal q'axal ch'a'aj. Pe'yaal naq ch'a'aj xb'aanunkil a'an? Ut wan ajwi' naab'al rilom rik'in li xkuyb'aleb' li jun tesal, xk'ulub'ankileb' jo' chan tz'aqal ruheb'. Li xkab'il, li xk'utb'al xtuulanil li qach'ool sa' xk'ab'a' li xnimal li rusilal qik'in rajlal kutan. Ink'a' natitz' qab'aan, ink'a' najosq'o'k sa' junpaat, wank b'an xkuyum qik'in. Ut li yo chi xyeeb'al li apóstol Pablo arin a'an naq chanchanaq a'an li qarahom rik'ineb' eb' li qas li qiitz'in chan, li roxil, nasaho' sa' nasaho' li xch'ool chan rik'in li yaal. Ra rab'inkil chanru naq wankeb' li qas qiitz'in li neke'chal b'ayaq li xch'a'ajkilaleb' naq neke'ril li jun tasal chi sa sa' li xch'ooleb'. Ab'anan, li xyalb'al li xsahil li xch'ooleb', ab'anan, sa' rilb'al li xsahil xch'ooleb' li jun tasal, k'a'ut naq ink'a' ajwi' taasaho'q li qach'ool laa'o? Ut naxye qe li hu Primero de Corintios 12, 26, naq wi junaq reheb' li qacha'al ra, chixjunil li qacha'al nareek'a li ra, ut wi junaq reheb' li qacha'al naxk'ul li loq'alil, chixjunil li qajunxaqalil neke'saho'k rik'in. Ut a'an li naraj a'an li naxpatz' li Qaawa' Dios qik'in. Wankeb' li neke'saho'k xch'ool rilb'al naq eb' li jun tasal neke'xk'ul li rahilal, neke'saho'k, ab'anan k'a'ut naq laa'o taqajuntaq'eeti qib' rik'ineb' a'an? Li xkahil naxye, Li rahom nakuyuk chan. Xkuyb'al chixjunil toj reetal naq taanume'q chi k'ojk'ooq laach'ool naq li Qaawa' Dios Wank aran. Li kuyuk li na'aatinak wi' li rajom a'in, a'an ajwi' li xkuyb'al chixjunil toj sa' xraqik. Wank k'a'aq re ru li ink'a' nokooru chi xkuyb'al ut chi jo'ka'in naqak'utb'esi naq moko tz'aqal rajom ta pe' li yooko chaq chi reek'ankil malaj li naqak'oxla naq yooko reek'ankil. Li ro' naxye naq chixjunil naxpaab'. Moko yooko ta chi xyeeb'al rik'in a'in naq nakatru chi xpaab'ankil yalaq k'a'. Ink'a' ajwi'. Ab'anan, wan naq laa'o naqab'i junaq li esil ut ink'a' naqanaw ma tz'aqal yaal malaj ink'a'. Ut wan naq sa' junpaat naqaye jo'we' tz'aqal xb'aanu ut maare moko yaal ta. K'a'ut naq ink'a' taqakanab' naq naq junaq li poyanam, maare junaq li qas qiitz'in li xq'ab'aak chi xb'aanunkil junaq li na'leb' tixk'utb'esi malaj tixkol rib' ut tixye tz'aqal li k'a'ru xk'ulmank, xb'aan naq a'an jun ch'a'ajkilal li nachal chixjachinkil ru li qa'Iglees, eb' li qach'uut sa'eb' li kutan anaqwan. Aajel ru rab'inkil eb' li jun tasal jo' eb' li jun tasal re xnawb'al b'ar wan li yaal, malaj toj reetal naq taatuqlaaq ru li ch'a'ajkilal a'in. Li xwaq naxye, chixjunil naxkuy royb'eninkil. A'in na'aatinak chirix, junelik yooko chi aatinak chirix li paab'aal, naq sa' musiq'ej. Wi laa'at ink'a' taakuy royb'eninkil li k'a'ru li nakatz'aama chiru li Qaawa' Dios, qayehaq chi kama'in, naraj naxye naq maak'a' laa rahom, maak'a' laa paab'aal, ut maak'a' ajwi' li taak'ul, xb'aan naq wi nawiib'an rix li qach'ool, naraj naxye naq maak'a' li qapaab'aal. Li rahom a'in na'aatinak chirix naq chixjunil naroyb'eni royb'eninkil, maare li xchaq'b'inkil junaq li qatij, maare royb'eninkil naq taachaab'ilo'q b'ayaq ru li qayu'am chiru li yooko chi nume'k wi' anaqwan, xb'aan naq wan li qoyb'enihom rik'in li Qaawa' Dios ut li qarahom rik'in a'an naq a'an toorisi, tooxtenq'a chi elk chi sa' li ch'a'ajkilal. Naraj naxye naq k'ojk'ooq li qach'ool rik'in li Qaawa' Dios chi oyb'enink. Ut li xwuq, chixjunil naxkuy, chan. Us ta ak xqil ajwi' jun chaq reheb' li aatin a'in, ab'anan sa' li xxe'ileb' chaq li aatin a'in wan jun li xkab' li na'leb' li naraj xk'utb'al chiqu. Sa' li hu Primero de Corintios capítulo 13 versículo 7. Us ta riitz'ineb' rib' eb' li aatin a'in, ab'an naraj xyeeb'al naq tento taqakuy us ta yooko chi nume'k sa' junaq li q'axal ch'a'aj. Sa' xyeeb'al li aatin a'in, li apóstol Pablo yoo chixb'oqb'al li qak'a'uxl chi ilok chirix li paab'aal ut li oyb'enihom, malaj sa' jun chik li aatin, li rahok, ka'ajwi' naru chi elk chi ub'ej sa' xyalb'al xq'e sa' li paab'ank ut rik'in li oyb'enink. Wan xkuyum chan, tuulan xch'ool. Li hu Primero de Corintios yoo chixk'utb'al chiqu b'ar wankeb' lix b'aanuhom li rahom, a'b'an li hu Gálatas 5, 22 ut 23 naxk'ut li k'a'ru naruuchini li Santil Musiq'ej rik'in junaq li poyanam malaj sa' lix yu'am junaq laj paab'anel. Chan raj ru naq laa'o tooruuq xk'utb'esinkil li rahom a'in sa'eb' li qa'iglees, sa' li qajunkab'al, sa'eb' li na'ajej b'ar wi' nokootawlimank rajlal kutan? Li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe, nakatwiib'eni sa' jun chik li qak'anjel.